Geraldine, Dolot ni Fe Jacob and family. Guillermo E. Pedro Sr., Dolot ni Marilo Manrique. Enrica E. Francis, Dolot ni Nelly Salcedo. Jose E. Joseph, Dolot ni Yolanda Bicaldo. Joshua, Dolot ni Canlumbre family. Milagros, Dolot ni Ayesha Zane Registrado and family. Raymunda E. Serapion, Dolot Canlongasa family. Robert, Dolot ni Marilu Manrique. Saludada E. Emilio, Dolot ni Carmen Valiente and family. Soforcio, Dolot ni Noy E. Crantindaing. Tessie E. Leriza, Dolot ni Marilu Manrique. Veneranda E. Memay, Dolot ni Noknoy E. Kratendaing. Pedro E. Amparo, Dolot ni Beth Bornas. Nonito Irene, Dolot man kan Agnes families. Para sa sarong petisyon, Dolot ni Rosalind Bersabe. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, Chudora Guillermo Sr. E. Natividad, Dolot ni Mr. and Mrs. June and Nance Penetrante and family. Para sa gabos na mga kalag, Dolot ni Roslyn Angeles, Kasyana Visitasyon, Asin Cecilia Oliva. Pasasalamat, Dolot ni Mr. and Mrs. Alan S. Gabarda and family. Asin Sofia Elise Guanzon. Para sa sarong petisyon, Dolot ni Christine K. De La Torre. Pasasalamat, Dolot ni Azucena De La Torre and family. Asin pasasalamat, Dolot ni Mr. and Mrs. Pedro C. Pelias and family.
Ngunya na Domingo kan Pentecostes, sa tuyang sineselebrar ang paghilig kan Espiritu Santo sa mga apostoles asin ki Virhen Maria. An pag-ako kan dakulang balaog nin kusog buot na urog na kinakaipuhan sa pag-utog kan misyon kan simbahan. Ipagselebrar niya to sa Eukaristiya ang pagkamundagman kan simbahan na iyo mapadagos kan misyon nin kaligtasan na pinoonan ni Kristo. Sa misa pong ini, gungigibuhon po ang pag-send off kan mga miyembros kan liturgical ministries sa Ushers and Usherettes, ang Chila Domus Day, Lector Ministry, as in an Eucharistic Ministers of Holy Communion. Ang makakaibahan po niya to sa Santa Misang ini, iyo po ang sa tuyang ginagalangan na Kura Paroko, Reverendo Padre Albert S. Aurelio. Matindog na po ang gabos, asin maugman niya tong awiton, an awit sa pagpuon. Magpapalaya
Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios, asin na pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang unyan na aldaw maugmanyatong pinagseselebrar ang Pentecostes, ika-50 aldaw, pagkatapos kan pagkabuhay, liwat ng kagurangnan. Ang Espiritu Santo naghilig sa mga apostol, kapinuunan, mundagan kan simbahan. Na bilang mga Kristiyano, kita magsimbag sa pangapudan na ipadagos ang gibong kaligtasan ng kagurangnan. Sa liturhiyang unyan, masasaksihan niya to ang pagpapanibago kan panuga kan sa tuyang mga liturgical ministers, ang mga extraordinary ministers of Holy Communion, mga lectors, collectors, and asirets. Sinda liwat magpapahayag kan sa indang commitment tangani na magsimbag sa pangapudan, na maging instrumento ng kagurangnan sa pagpalakop kan sa iyang kahadian. Matugang akontaan sa tong makasalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadyi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa dagat katulinungan, sa mga taong marahayan mo. Mauli ka, tinurugyaw ni ka, sinasambami ka, pinapangraway ni ka, pinapasalamatan ni ka, uli ka, nakula mo, kamurawayan, kakurang na Diyos, madeng langit nun, Diyos naman makakaman. Kakurang na Dugtong Jesucristo, kakurang na Diyos, podero
Mamibig kita. O Diyos na nagpapabanal kan bilog mong simbahan, sa lambang banwaan asinasyon, huli kan sakramento kan kapyestahan ngunya na aldaw, pabuluson mo ang mga balao kan Espiritu Santo, sa bilog na kahiwasan kan kinaban, asin sa pagpuon kan paghulit kan marhay na bareta sa inda, anahaman kan Diyos no na grasya, magpano siring man sa mga puso ni mga paratubod ngunyan, uli kay Jesu-Kristong kagurang na niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos agabos na kapanahonan kan mga panahon. An enot na babasahon, nagpapahayag manunungod kan mga apostoles na napano kan Espiritu Santo. Pakaako aninda kan Espiritu Santo, nagpuon na sinda sa pagbalangibog kan mga katukduan kan kagurangnan. Hinanyugon po niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo nin mga apostoles. Pagdatong kan aldaw nin Pentecostes, sindagabos nagkatiripon sa lugar man sanang ito. Padaling nadangog ninda ang sarong tanog nagikan sa langit, siring sa hagubuhob nin makusog na duros. Ang tanog nakapano sa bilog na harong na sa indang namumugtakan. Nagpahiling sa inda ang mga dilang kalayo na nagkakabaranga asin nagtugdon sa ibabaw kan payo nin lambang saro sa sainda. Sindagabos na pano kan Espiritu Santo asin nagpuon na magtaram sa manlain-lain na tataramon, susog sa ipinataram sa inda kan Espiritu Santo. Sa Jerusalem may nag-eerok na mga tawong makadiyos, mga Hudiyo na hales sa gabos na banwaan sa irarong nin langit. Kan madangog ninda ang tanog, nagtiripon sinda gabos ng aralas, huli tanadangog nin lambang saro, naan mga apostoles nagtataram sa sadiri nindang tataramon. Nangalas sinda asin naghapot, bakong mga taga-Galilea ini gabos na mga nagtataram? Tadaw talambang saros sa sato, nakakadangog na nagimatan niya tong tataramon. Mga Partes, Medos, asin Elamitas, mga hale sa Mesopotamia, Judea asin Cappadocia, sa Ponto asin Asia, sa Grecia asin Pamphylia, sa Ehipto asin Sarona nin Libya, na kataid nin Sirene, mga nakikihimanwa na hali sa Roma, mga Hudiyo asin Proselito, mga Cretenses asin Arabes, sindagabos na dadangog niyato, na nagtataram sa satong sadiring tataramon, dapit sa mga ngangalasan na ginibo nin Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang simbag, kagurangnan isubol mo ang sa imong espiritu, asin mababago ang kinaban. Kagurangnan, isobol mo an sa imong espiritu, asin mababago ang kinaaman. Pag umawon ang kagurangnan kalagko, o Diyos na kagurangnan, ikaorog kadakula. An sa imong gubing kamurawayan, ika napapalibotan nin liwanag. Kagurangnan, isobol mo an sa imong espiritu, asin mababago ang kinaaban. Dakol an sa imong mga ginibo kagurangnan, marahay ang paglalang mo kan gabos na bagay, ang daga pano kan sa imong mga linalang, kalagko, pag umawa ang kagurangnan. Kagurangnan, isobol mo an sa imong espiritu, asin mababago ang kinaaban.
An ikaduwang babasahon, iyo an manunungod sa manlain-lain na balaog kan Espiritu. Iguanin kadakol na mga balaog, alagad iyo man ini ang nagsasaro. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mayo nin makakasabi, si Jesus kagurangnan, kun bakong sa bagsik kan Espiritu Santo. Manlain-lain ang mga balaog, alagad saro sa ng Espiritu. Manlain-lain na paglingkod, alagad saro sa ng kagurangnan. Manlain-lain na gibo, alagad saro sa ng Diyos na naggigibo kaiyan gabos. Sa lambang saro, ibinawaras ang balaog kan Espiritu para sa pakinabang nin gabos. Ang hawak saro sana, alagad dakol ang mga kabtang. Ang gabos na kabtang kan hawak, totoo dakol. Alagad, minabilog nin saro sa nang hawak. Siring kaiyan si Kristo. Sa saro sa nang Espiritu, kita gabos binunyagan. Griego asin Hudiyo. Uripon asin bakong uripon. Saro sa nang Espiritu, an ipinainom sa to gabos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sekwensya, madya o banal na Espiritu madya. Hali sa langit, padarahan ang banaag nin simong liwanag. Madya o ama nin mga dukha. Madya burabod nin mga biyaya. Madya liwanag nin mga kalag. O marahayon na pararanga madya, sa puso mi mag-erok ka, asin ang kalag nin paugmahan. Sa pagal dakulang kapahingaloan, taini dakulang kaginhawahan. Sa luha dakulang karangahan. O liwanag na magayagaya ang puso mi, pakapanoa. Pusong namumuot simo sana, kundai ang sa imong pagtabang, ang tao dainin kaaalingan, daing anuman nakarahayan. Ang mga digta, pakiliniga, ang mga alang, pakiririha, ang mga lugad, pakibulunga, ang pusong malipot, palaada, ang lagalag sa dalan, apoda. Tawan sa mga surugoon mo, sa mga nagsasarig sa imo, ang balaog mong nagkakapito, kabanalan sa muya warasan, asin sa oras nin kagadanan, kamurawayan, daing kasagkoran. Amen. Amen. Alleluia. Matindog na po ang gabos sa pagrokyaw kan Ebanghelyo. Iyong pag-ibig, kapal
An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. An pagbasa kan banal na ebanghelyo sosog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsisinarom na itong enot na aldaw kan simana. Barat ang mga pintuan kan namumugtakan kan mga disipulos huli sa takot sa mga Hudiyo. Uminabot si Jesus na nakatindog sa tahaw, asin suminabi sa inda, an katuninungan mapa sa indo. Pakasabi ka ini, pinahiling niya sa inda an sa iyang mga kamot, asin an hirog. Kaya naugmaan mga disipulos pagkahiling sa kagurangnan. Nagsabi sa inda giraray, an katuninungan mapa sa indo. Siring ako sinugo kan ama, kamu man sinusugo ko. Pagkasabi ka ini, naghangos siya asin nagsabi sa inda, ako an Espiritu Santo, an kiisay man na mga kasalan na patawado nindo, para sa inda pinatawad iyan. An kisay man na mga kasalan na dai nindo patawadon, dai iyan ipinatawad. An marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po ang gabos sa paginagnyog kan homilia. Mga tugang, the color of the day is red. Red din hulita. Ini po ang nagrepresentar kang Espiritu Santo, ang ikatulong persona kan Santissima Trinidad. Pula dahil ini simbolo kan kakusugan o kaisugan na inako kan mga disipulos. Pula dahil ini ang simbolo kang baga o kang kalayo na naghilig sa mga apostoles kan aldaw kan Pentecostes. Pula dahil ini po ang kapinuunan o kamundagan kan simbahan. Kaya in a way, birthday po niya to gabos bilang sarong simbahan. Kaya palakpakan po niya to ang banal na Espiritu. Ang Espiritu po naghihiro sa satuya sa silensyong paagi. Pero po, dawa sa silensyo, da inahihiling, pero ang katunayan po, siya nagpapahiro kan simbahan. Sabi ni San Agustin, ang Espiritu Santo, iyo ang kalag o soul of the church. Dahil nahihiling, pero kadakol sa mga pangyayari sa simbahan, sa satuyang kapanahunan, gabos yan, gibo kan Espiritu Santo. Sa paglilingkod kang simbahan, siguro minsan dahil ta maisip, ano tayaon ako digdi sa simbahan. Minsan dahil ta maisip, ano ta, dahil ako natutuninong na dahil makapagpasiring sa simbahan, maski ba kung Domingo. Ang mga lectors and liturgical ministers lay ministers, asirets, lectors, para sa iba, insignificant mong trabaho. Pero sa inda, para sa inda na nag-ako kan kapangyarihan kan Espiritu Santo, iyan ang nagpaparani sa inda sa kagurangnan. Bako daw na gibo iyan kan Espiritu Santo. May mga bagay na daita minsan na i-explain, taginigibutaan sa roong bagay, kaya pinag-a-attributa ini sa paghiro kan Espiritu Santo. Pwedeng da ina-appreciate kan ibang tao ang ginigibo ta, pero aram ta
na sa paagi kayan, igwaning katuninungan na namamatean kita. Asin ayan po, balaog kan Espiritu Santo. Bako lang po ang mga nagsiserbi sa simbahan, kita po bilang individual na mga binunyagan, hasta ngunyan, ang Espiritu Santo po ang nagigiya sa satuya. Siguro po, kadaklan sa to midbidtaman ang Espiritu Santo. Ang katekisista nagsasabi sa tuya na Espiritu Santo, ikatulong persona kan Santissima Trinidad. Ang Espiritu Santo, iyo ang balaog na inako niya to kang kita binunyagan, kang kita kinumpilan, asin kang kita nag-ako kang iba pang mga sakramento kan simbahan. Pero po, ano po ang primerong trabaho kan Espiritu Santo? Sabi kayan, kadakol ng mga balaog ang itinao sa simbahan. Manlain-lain, sabi sa ikaduang pagbasa nagikan ki San Pablo sa mga taga-Korinto, manlain-lain na karisma, alagad iyuman sa ng Espiritu, manlain-lain na paglilingkod, alagad iyuman sa ng kagurangnan, manlain-lain na gibo, alagad iyuman sa ng Diyos na naghahaman kang gabos sa gabos. Sa lambang saro itinatawaan pahiling kan Espiritu Santo para sa pakinabang ning gabos. Pero kung maski sa iba-iba pong klase nin paglilingkod, saro man sana po ang common na goal o saro sana ang nangungurog na katuyuhan. Ano po iyang katuyuhan niyan? Na kita maging siring kay Kristo. Oh? To make us more like Jesus. Paano po? Sa paano po ginigibo yan? Sa paagi kan pagbabago kan sa tuyang isip. Asin, puso na kita maging siring kay Kristo na in such a way na kita na mag-isip na araw kay Kristo. Asin, ang enot na ginigibo kan Espiritu Santo, iyo na kumbinsiron kita na may kasalan. Oh? Kumbinsiron kita na igwaning kasalan. Tapag kita na kumbinsir na igwaning kasalan, kita nagkakasala, ini po nagdadara sa satuya, tanganing kita magsulsul. Nalinigan ang satuyang puso, and then eventually mabuhay siring kay Kristo. Siring po ang paninibago o renewal na dara sa tuya kan Espiritu Santo. Na kita makapag-isip na malinig na siring kay Kristo, hulita hinali sa tuya ang pagkakasala. Dahil po kamo mangalas ng Ebanghelyo ngunyan. As in every year, every time na kita nagse-celebrar kan Pentecostes, saro asin parehong Ebanghelyo ang binabasa taon-taon nagikan ki San Juan na kapitulo 20 asin versikulo 19 hasta 23. Ano ang laog kang Ebanghelyo? Ini po ang mapapadapit sa pagsugo sa mga apostoles asin ang pagpahiling ni Jesus sa mga apostoles kan enot na aldaw kan simana na kung saan ipinahayag ni Jesus ang sa iyang katuninungan, dangan sinabi niya na ang mapapadapit sa pagpapatawad. Tinatawaan niya ang mga apostoles kan kapangyarihan na magpatawad. Oh, yan po ang starting point kan buhay niya to bilang mga miyembros kan simbahan. Kita nagkakaigwaning bagong buhay, kaya birthday ta every time na nagkukumpisal kita, asin nakakamati kita nin pagpatawad. New life ang itinatao sa tuya kan pagpapatawad. Kaya kung gusto po nindo na permi ka mong fresh, perming bago,
it's not so much na external, it's internal. Kung inaako ta ang Espiritu Santo sa tuyang pagkabuhay, tinatalikudan taan kasalan, asin nagkakaigwa kita ning bagong buhay, nagikan sa mahal na Diyos. Daog pa po nindo ang sarong umboy na namundag, every time na nakakamati kita ning kapatawaran na gikan sa mahal na Diyos. Asin iyan pan po ang linalauman sa tuya bilang mga miyembro kan simbahan, asin ining pagselebrar niya to kan Pentecostes. Liwat nagsasadol sa satuya na kita maging bago kay Kristo. Dahil siya talaga ang magdadara kan pagbabago sa tuyang pagkabuhay. Sabi ni Timoteo, sa ikadwang surat ni Timoteo, gikan sa gibukan mga apostoles, ini po ang clue kung paano na paghilikan kan Pentecostes. Sabi sa mga gibukan mga apostoles, mag-aako kamo kang kapangyarihan ni Espiritu Santo, asin kamo sa kuyang mga saksi sa pagpahayag sa mga tao sa inman na lugar, sa Jerusalem, sa Judea, sa Samaria, asin sa kapuruhan kan kinaban. Imagine ang dakulang pangapudan na itinatao sa tuya. Dakulang responsibilidad na inaatang sa tuya bilang mga Kristiyano na nag-ako kan kapangyarihan ni Kristo na kita maging saksi sa kapuruhan kang daga sa gabos na panahon. As hindi ita magigibo kung kita sana. Magigibo ta sana po yan sa tabang kan Espiritu Santo. Hilingon ta po ang mga apostoles, si mga dating mga, sabi kayan sa Bicol, talsot, mga coward na mga apostoles. Pagkatapos kan paghilig kan Espiritu Santo, sinda naging mga masigasig, mga maiisog, makukusog na mga tagapagpahayag kan tataramon ning kagurangnan maski sa mga peligrosong lugar sa indang nilakbay tangani isa nang ipahayag ang karahayan nin mahal na Dios. Iyan po ang darasato kan Espiritu Santo asin susog man kisan Pablo sa mga taga Galacia, tangani kita na maging siring ki Kristo. Kita natao sa tuya ang mga bunga kan Espiritu Santo. Ano ang mga bunga kan Espiritu Santo or the fruits of the Spirit? Sabi ni San Pablo, kabali dyan ang pagkamuot, kaugmahan, katuninungan, pasensya, karahayan buot, pagiging maimbod, kahuyuan, pagkontrol sa sadiri, asin kadakol pang iba, asin nalalampasan, sabi ni San Pablo, ang anuman na batas, pag kita nabubuhay, siring sa Espiritu Santo, o nabubuhay sa Espiritu Santo. Iyan po ang paagi na kita tunay na maging siring kay Kristo. Ang word po kang ini pong proseso na kita maging siring kay Kristo, inaapod pong pagpapakabanal o sanctification. Ini po ang proseso na konsain ang Espiritu Santo, hinahali sa tuya ang buhay kasalan, asin dinadara kita sa kabanalan. Iyan po ang enot na dakulang trabaho kan Espiritu Santo na baguhon kita. And then, sinabi ko na po na ang Espiritu Santo, iuman ang nagtatao sa tuya ning kapangyarihan, tanganing kita magsaksi sa kagurangnan. Ang Espiritu Santo, iuman po ang nagigiyas sa tuya sa gabos na katutuuhan. Sa kinaban po, lalo na sa panahon ngunyan, lakop po ang mga
mga kahambugan o kasinungalingan. Oh? So, iyan ang dakula tang kalaban sa panahon kang social communications o media na kung saan ba kung gabos na nakukuha atang informasyon perming tama. Kaya hagadon ta ang Espiritu Santo na perming giyahan kita sa gabos na katutuhan, asin ang katutuhan manunugod sa tong kagurangnan. Kaya bilang pagtabang, tanganing kita madara sa katutuhan, ginigiyahan man kita kan Espiritu Santo, tanganing masabutan ta ang tataramonin mahal na Diyos. Minsan ini ang bagay na naipapasiparata. Alagad, ginamit ng kagurangnan ang banal na tataramon, tangani na masabutan taan gabos. Asin kita mabuhay, susog sa katukdoan kan Ebanghelyo. Asin pinakahuri po na ginigibo sa tuya kan Espiritu Santo, iyo na siya ang nagsasaro sa satuya bilang simbahan. Kung sa tuya pong narurumduman na anhuring pamibi ni Kristo, iyo ang pagkasararo. Ang Espiritu Santo po, iyo ang nagtatabang sa tuya, tanganing kita maging saro bilang sarong simbahan. Yaon po dyan ang danger na permi kitang magkabaranga sa manlain-lain na kadahilanan. Every time na nangyayari po ito, magrani kita, hagadon ta ang tabang Espiritu Santo, na saroon ta, ninhulitaan pagkabaranga, aram ta na bakong iyan kabutan kan mahal na Diyos. So, kadako lang magbagay, an itinatao sa tuya kan Espiritu Santo, asin lugod kita magkaigwaning debosyon sa Espiritu Santo. Sinasabi po na kung kita kadakol na mga novena na ginigibo sa mga kapistahan kan mga santo o mga banal, pero mapapadapit sa novena, ang pinakaenot daang novena, siyam na alaw na pag-andam sa pagdatong kan Espiritu Santo, iyo ang novena na kung saan pinagsadol ni Kristo ang sa mga apostoles na mag-andam ning siyam na aldaw sa paghili kan Espiritu Santo. Asin iyan mananggad an sa indang ginibo, asin sa aldaw na iyan nagisinang maugma kan sina magkamit kan balaog na iyan sa aldaw ng Pentecostes. Aro aldaw, lugod, maging aldaw kan Espiritu Santo sa paagi kan padagos na paghagad niya to kan sa iyang tabang asin direksyon, tanganing anuman na desisyon na sa tuyang ginigibo, tunay na magdara sa to sa kabanalan, asin orog sa gabos sa kamuruwayan nin sa tong Ama. Amen. Matindog po ang gabos sa pagrokyaw kan pagtubod. Paglalangkan langit asin dagat, asin ki Jesu Kristo, aking bugtong niya, kagurangnan ta. Pinangidang ulikan Espiritu Santo, Dagi Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin gilinobo. Umilig sa mga nabuhay liwat hanes
sa kalangitan. Natutukaw sa too, ang Diyos amang makakamhan. Alin naman mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan ng Katoliko, sa parupakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni lamang, sa buhay na daing kasaturan. Matukaw po at gabos. Ngunyan, sa tuyang isusunod, anrito kan pagbabago kan panuga sa mga ministro nin liturhiya. An ministeryong sa indang inako, tanda kan sa indang katungdan, asin dignidad bilang mga piniling tagapaglingkod sa altar nin satong kagurangnan. Ipamibi man yato na lugod maaraman, asin magampanan ninda, an sa indang mga katungdan sa satong parokya, komunidad, asin sa kada pagselebrar kan liturhiya. Ipipresentar sa sato ngunian ni Sister Arlene Eguia Cortero, an Assistant Chairperson kan Committee on Worship kan satuyang parokya, ang mga miyembros na mabago nin panuga. Ginagalangan niyamong Kora Paroko, Reverendo Padre Albert S. Aurelio, banawaan nin Diyos, buot ko pong ipresentar sa Indo ang 44 na miyembros kan Ancilla Domus Dei, ang 37 na membros kan Lectors Ministry, ang 33 na membros kan Extraordinary Ministers of Holy Communion, asin ang 17 membros kan Aser and Aserites kan satuyang parokya, naliwat na nagsimbag sa pangapudan nin mahal na Diyos na malingkod giraray sa iyang altar. Bilang mga nag-akok ang katungdan na maglingkod sa simbahan, bilang mga ministro na naglilingkod sa selebrasyon kan liturhiya, giraray ipayag nindungon yan ang mga panuga na sa indong ginibo sa tubangan nin Diyos asinin bilog na simbahan. Simbagon tabi nindo, nin maninigo ang mga minasunod na makahaputan. Ano, nanunuga kamo, na idudusay nindo ang sa indong sadiri sa paglingkod sa simbahan, bilang mga ministro na takapagdara kan mga pamibi nin banwaan sa altar ning kagurangnan. Opo, nanunuga kami. Nanunuga kamo na danay kamong magiging maimbod sa pag-utob kan katungdan na sa indong inako. Opo, nanunuga kami. Nanunuga kamo na igagalang asin susunodon ang mga pagbubuot kan simbahan na ipinapahayag sa paagi kan sa iyang mapamayo, kurog na ang mga dapit sa katungdan na sa indong inako. Opo, nanunuga kami. Nanunuga kamo na sa indong ibabalangibog ang pagtubod na Katoliko sa paagi nin padagos na pag-adal asin pagsaksi kaini asin urog ng gayo sa maimbod asin aktibong partisipasyon sa selebrasyon kan banal na Eukaristiya. Opo, nanunuga kami. Sa kapangyarihan kan banal na simbahan, saksi ang gabos na uya digdi,
pinaparigon kamo bilang mga ministro kanin satong kagurangnan sa satuyang parokya kan banal na krus. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa pagwirik po kan agwa bendita, kita po mapanguros. In omnibus amare, in omnibus servire, in omnibus amare et servire, Domino, in everything love and serve the Lord. Tanda kan sa tong pag-ako sa indang kapumahan, urupakan po nato ang satuyang mga lay ministers sa mga liturgical ministers. Congratulations po sa indong gabos. Matindog po ang gabos para sa pagpamibi nin banwaan. Mantang nagkakatiripon kita sa banal na Eucharistia, sa solemnidad kan Pentecostes na nagpatibay kan mga apostoles sa inang pagdubod, mamibi kita sa Ama para sa kusog na magsaksi siring sa inda. Ang simbag kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, danay na magin bukas sa mga pasabong kan Espiritu Santo, asin magin mga pamukaw buot sa mga nagsasarig sa saindang pamamahala. Ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing huli kan pagkamatinios na balaog kan Espiritu Santo, masabotan ta ang mga pagkukulang kan sa tong kapwa, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing kita mga nakakasabot na an marahay na gibo, gikan sa pusong malinig, mag-arang sa Espiritu Santo, naan sa tong mga gawi-gawi, bunga kan pusong pano nin grasya, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing an mga naghehelang, warasan kan Espiritu Santo nin kabuotan, karangahan, pagmakulog, asin katuninongan, huli kan mga tawong nag-aataman sa inda, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing an mga gadan, mag-ako sa Diyos sa bagsik kan Espiritu Santo, kan kahirasan sa pagkabuhay liwat ni Kristo, ipamibinyato sa kagurangnan. O Diyos, sa muyang Ama, ining aldaw kan Pentecostes, magwaras sa mo kan sa imong banal na Espiritu, tanganing kami maging mga liwanag na nagbabanaag sa kadikluman kan kinaaban, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Biyaya na
kalaki. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyaya ng mula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat pusong pagkatinibig mo. Ngayo'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Tindog po. Magpamibi, kamo matugang tanganan sa kuat sa indong atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, itugot mo na susog sa panugakan sa imong aki, ang Espiritu Santo bulanos na nagpahayag sa mo kan misteryo kaning sakripisyo, asin maninigong magbagyag kan sa gabos na katotohan, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas minas sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadani asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, Banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Taika na nagtatapos kan sakramento Pascual, nagwaras ka na Espiritu Santo ngunya na aldaw. Sa sainda, na ginibo mong maging mga aki sa pag-ampon, huli kan pakisumaro sa bugtong mong aki, siya ang kapinuunan, kan namumundag na simbahan, nagtaltag kan Diyos no na pagkasabot sa gabos na banwaan, asin nagsaro kan manlain-lain na mga tataramon, asin pagpahayag kan sarong pagtubod. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmaan gabos sa bilog na kinaban. Kaya ang mga langit no na bertudes, asin ang mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Diyos
Kagurangnan, ikanagadan banal, borabo ning gabos na kabanalan, kaining maatang namimibi kami, pabanala, kanambon kan sa mga espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na Seso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagwa siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binakini, asin tinaos siyang mga disipulos na ansabi, Magako kamo gabos asin magkakan kaini, tay niyan sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya maning kalis, asing girari pagpasalamat sa imo, tinao sa mga disipulos na ansabi, Magako kamo gabos asin maginom kaini, tay niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kaan pagtubo. Kay kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadanas sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdoma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa iyong pagkaherak an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na Inakan Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles asing gabos na santos, nakaitupan nakapagayagaya sa imo, magkani gumagin kairas, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen.
matindog po. Natukdoan kan man nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa maldaw niyamo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, magindani na talingka sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Jesucristo. Jesucristong kaguranan, ika nagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninungan itinataw ko sa Indo. Are pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapos sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinohan kamo kan tanda ning katuninungan.
Yan, Kordero kan Diyos, o nagpapara ka makasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggikan, Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naasinan sa kong kalag mauumayan. Hawak ni Kristo. Amen.
Tindog tabi. Mamibig kita. O Diyos na nagwaras sa imong simbahan kan mga langit no na balaog, at amana ang grasya na sa imong winaras, tanganing danay na magkusog, ang pinabulos na balaog kan Espiritu Santo, asin ang kakanonin kalag magpatalubo kan pagtubo sagkod paman, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos. Gigibuhon po niya to ngunyan ang awarding para sa service awardees kan sa tong liturgical ministries. Enot po, years. San Pedro Kalungsod Award is hereby given to Lenny O. Figuracion in appreciation for 10 years of exemplar and faithful service to the Archdiocese of Cáceres as a lay liturgical minister, given this 13th day of May in the year of our Lord 2023. Signed, Reverend Father Glenn C. Ruiz, HTHL, MA, Liturgical Director. Signed, Most Reverend Rolando Tria Terona, OCD-DD, Archbishop of Cáceres. St. Peter Baptist Award is hereby given to Nancy S. Penetrante in appreciation for 25 years of exemplar and faithful services to the Archdiocese of Cáceres as a lay liturgical minister, given this 13th day of May in the year of the Lord 2023. Signed, Reverend Father Glenn C. Ruiz, STHL, MA, Director. Signed, Most Reverend Rolando Octavos J. Tria Terona, OCD-DD, Archbishop of Cáceres. The same award is also given to Sister Perpetua T. Sabio, to be received by the daughter-in-law, Sister Alexandra de Vera Sabio. Ang mga awardees po kan ang Chile Domus Day. St. Peter Baptist Award is hereby given to the following in appreciation for 25 years of exemplar and faithful services to the Archdiocese of Cáceres as lay liturgical minister, given this 29th day of April in the year of the Lord 2023. Signed, Reverend Father Glenn C. Ruiz, STHL, MA, Director. Signed, Most Reverend Rolando Octavos J. Tria Terona, OCD-DD, Archbishop of Cáceres. Abanes Merly, H. Alcomendas Fe S. Bersabe Rosalind D.
Behar Luisa B. Esplago Mercy E. Fordan Arlene N. Haber Carmen V. Hernandez Anita G. Eriola Juana Drusila V. Margate Magdalena C. Oxiano Esther E. Ouida Flora L. Oraa Lilia A. Penetrante Marisa T. Peñales Avelina H. Rainera Edith H. Sister Edith Rainera was also awarded as the oldest participant during the renewal, 85 years old. Reyes Zenaida T. Sabio Perpetua T. Saraspe Elizabeth C. Talyer Arlene S. Toledanes Arsenia P.
Zate Carmelita B. Asin ano sa indong lingkod, penetrante nan CS. Another award for 10 years. Cortero Arlene E. Palmes Fe P. Portugal Raquel N. Asin Saras P. Emily P. We are also happy to announce that the Antilla Domus Day of the Holy Cross Parish was awarded most number of service awardees and most number of participants in the Archdiocese of Cáceres. Tap-tapan ta po. Matindog na po ang gabos. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Idukuan payo asin maghagad ng bendisyon. Ang Diyos Ama ning kaliwanagan na nagpakanig ang paliwanagan ang puso kan mga disipulos sa pagbalos kan Espiritu Paraklito. Gibuhon kamong maugma sa iyang bendisyon asin dani na magsupay sa mga balaog kan sa iyaman sanang Espiritu. Amen. Siya ang kalayo na makangalas na nagpahiling sa mga disipulos, mapangyaring maglinig kan sa indong mga puso sa gabos na karatan, asin magpalakop sa pagpabulos kan sa iyang liwanag. Amen. Siya na nagpakanigong sa roon ang manlain-lain na tataramon, sa pagpahayag nin sarong pagtubod, maghimo na kamo magdanay sa siring sa pagtubod, asin huli kaini, magtugot na kamo, makaabot hali sa paglaong pasiring sa kaliwanagan. Amen. Asin bendisyonan kamo, kan Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa, lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Susunod po niya to ang picture taking. So, mauna mo na po ang mga Antilla Domus Dei. Lector muna po ko, no? Lector, sige na po. Lector. May na po ka mo, lector. Lector muna po, lector. Patring.